soir. L'air est doux. Le soir chante et la colline embaume. Il monte de partout des odeurs de printemps. Dans le jardin, la verte épaisseur forme un dôme où la lune a jeté ses dessins miroitants. Les parfums de savane inondent les vallées. Sous le poids des bourgeons, les arbres sont plus lourds. Le soleil meurt au flanc des côtes ondulées. L'herbe lisse est semblable à quelque ancien velours. Et les chuchotements, les rires, les tendresses flottent dans l'air. Le soir est imprégné d'amour. Les esprits vont semant en secret les ivresses, et des serments la nuit préparent le retour. Les couples, deux à deux, s'en vont dans le silence. Leurs lèvres pour parler ne s'ouvrent qu'à demi. Leur pas s'appesantit de douce nonchalance. Les amants d'autrefois, dans leur tombe, ont frémi. Ô couple de jadis qui, par des soirs semblables, savouriez les serments dont vous étiez liés. Ces instants éternels, ces moments adorables. Non, vous ne pouvez pas les avoir oubliés. Ces soirs adieux où l'air semble de flamme, où les brûlantes mains tressaillent de s'unir. Ces soirs où l'amour nous met le ciel dans l'âme. Ô mort, vous n'avez pas perdu le souvenir. Lorsque les soirs d'été chantent dans les ramilles, vous reprenez, vivant, votre corps animé. Et vous venez sans bruit, à travers les charmilles, pour revoir les lieux chers où vous avez aimé. Et quand les gais amants, par les nuits étoilées, en silence, dans le jardin viennent s'asseoir, je vois passer votre ombre au détour des allées, et je sais que votre âme flotte dans l'heure du soir. »